Hai guys, jadi di foto sebelumnya itu hanya ekspektasi saya. Pengennya sih koleksi Gundam, tapi apa daya cuma sanggup beli ini. Seperti yang kalian tahu, harga Gundam untuk satu Gundam yang kecil saja itu harganya sudah 500k sampai 1 juta, apalagi untuk Gundam yang ukuran segini mungkin bisa sampai 1 juta sampai 2 juta. Jadi hanya ini yang sanggup saya beli. Satu ini harganya 50k. Saya hobi koleksi mainan juga. Nanti akan saya tunjukkan koleksi mainan saya di akhir video ini. Dulu saya juga sempat koleksi Bidaman. Kalian tahu kan apa itu Bidaman? Jadi guys, langsung saja kita unboxing mainan ini. Nih contoh mainannya. Mainan ini bisa dibentuk juga menjadi mobil. Di sini dia ada 6 tipe, bisa kita lihat ada 6 tipe. Dan bisa juga 6 tipe ini dijadikan jadi satu seperti ini. Nanti akan kita coba buatnya. Langsung saja kita buka. Ini dia guys. Ini ada semacam kertas gitu. Ini ada senjatanya. Kita coba unboxing aja dulu semua. Jadi guys, ini dia keenam mainan itu setelah di unboxing. Coba saja kita pasangkan semua ininya. Jadi guys, ini hasilnya setelah dipasang senjatanya. Untuk memasang ini pun saya cukup kewalahan, apalagi untuk merakit Gundam. Nih ada banyak juga kertasnya. Ini mau saya coba satuin menjadi satu seperti ini. Mungkin cukup sulit untuk menyatukannya. Oke, saya coba. Tapi ini masih ada 4 bagian yang belum saya pasang. Saya nggak tahu 4 bagian ini mau dipasang di bagian mana. Mungkin 4 bagian ini hanya pelengkap, bisa dipasangkan kalau sudah digabung menjadi satu. Oke guys, kita coba rakit menjadi satu.
Jadi guys, ini tinggal disatukan menjadi satu, langsung saja kita coba. Ini saya lihat di sini ini dicabut. Ini saja kita coba yang ini bagian kakinya, bagian kaki kanan. Hai guys, ini dia hasilnya. Untuk merakit ini pun saya perlu waktu 2 jam, apalagi jika saya membuat gundam mungkin butuh waktu 12 jam. Tapi ini ada satu bagian yang belum saya pasang, saya nggak tahu juga pasangnya gimana. Misalnya ini di bagian belakangnya karena ini ada sayap. Harusnya sih seperti ini. Untuk bagian sayapnya dan ini ada 3 bagian yang belum saya pasang atau mungkin tidak bisa dipasang di sana. Dan ini dia yang sudah disatuin jadi satu pedang, tapi tidak bisa dipasang.
Jadi guys, sekian dulu video kali ini. Goodbye. Ini dia guys koleksi mainan saya. Untuk mainan ini, satu mainan ini dulu saya beli sekitar 40-an. Dan untuk pembuatan kotaknya itu bisa sekitar 700 sampai 800. Jadi untuk semua mainan ini dan kotaknya juga, dua kotak ini bisa sekitar 2 jutaan sih dulu. Soalnya saya hobi koleksi mainan juga.